Szanowni Państwo, witamy na oświadczeniach do mediów po spotkaniu pani marszałek Małgorzaty Kidawy-Błońskiej z panem przewodniczącym Parlamentu Republiki Estońskiej, panem Lauri Hussarem. Jako pierwsza głos zabierze pani marszałek Kidawa-Błońska. Bardzo proszę. Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, bardzo dziękuję panu przewodniczącemu Lauriemu Hussarowi za dzisiejsze bardzo ważne i owocne rozmowy. To było nasze pierwsze spotkanie, niemniej jednak współpraca pomiędzy Senatem Rzeczypospolitej Polskiej i Parlamentem Estonii ma już swoją historię i to dobrą historię. Mr. Speaker, ladies and gentlemen, I would like to thank Mr. Speaker, Mr. Lauri Hussar, for today's important and fruitful talks. This was our first meeting. However, the cooperation between the Senate of the Republic of Poland and the Parliament of Estonia has quite a long and a good history. Pracujemy na różnych forach międzyparlamentarnej współpracy wielostronnej, gdzie nasi przedstawiciele wypracowują wspólne stanowiska, szukają wspólnych rozwiązań, dbając o wspólnotę naszego regionu. We cooperate at many interparliamentary and multilateral fora, where the representatives of our parliaments cooperate closely with one another to draft shared positions and to seek solutions to shared problems. Together, they cater to the community of interests in our region. W czasie dzisiejszych konsultacji rozmawialiśmy o tej przyszłości, co możemy dalej robić, ale oczywiście wiadomo, że w dzisiejszych czasach wszystkie tematy dotyczą naszego bezpieczeństwa, bezpieczeństwa naszych państw, bezpieczeństwa Europy, zwłaszcza w kontekście ataku Rosji na Ukrainę. During today's consultations, we talked about what we can do together, about the future of our cooperation. But as it is always in the case today, our talks centered on the issue of security of our states, especially in the context of the Russian aggression against Ukraine. Wyraziłam pełne poparcie Senatu Rzeczypospolitej Polskiej i dla polskiego zaangażowania we wzmacnianie zdolności Estonii i pozostałych krajów bałtyckich do odstraszania potencjalnego agresora i do obrony. I expressed the full support of the Senate of the Republic of Poland for Poland's involvement in increasing the capabilities of Estonia and other Baltic states for deterring the potential aggression and for defense. Zgodziliśmy się, że w obecnej sytuacji geopolitycznej kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa ma utrzymanie dobrze funkcjonujących mechanizmów zapewniających skoordynowaną i adekwatną reakcję na zagrożenia pojawiające się na naszych granicach. We agreed that in the current geopolitical situation, it is of key importance to our security that we maintain well-functioning mechanisms that ensure coordinated and an adequate reaction to the threats emerging on our borders. Sytuacja na granicach musi być monitorowana ze świadomością, że Rosja, a w przypadku Polski również Białoruś, mogą zorganizować kolejne prowokacje. We must monitor the situation on the borders and keep in mind that Russia, and in the case of Poland also Belarus, may organize further provocations. Musimy być na to przygotowani, dlatego tak ważna jest nasza współpraca polsko-estońska, którą w Warszawie bardzo, bardzo cenimy. For that, we must be prepared. Therefore, we find Polish-Estonian cooperation so important, and therefore in Warsaw we so greatly value that cooperation. Jesteśmy z panem przewodniczącym przekonani, że Rosja powinna zapłacić za odbudowę Ukrainy i w tym kontekście z zadowoleniem przyjęliśmy porozumienie w sprawie wykorzystania nadzwyczajnych dochodów i zysków netto z zamrożonych aktywów rosyjskiego banku. The Speaker and I are convinced that Russia should pay for Ukraine's recovery.
In this context, I am very pleased that we adopted an agreement on using extraordinary gains, net gains, from the frozen assets of Russia held in the banks. To jest krok w dobrą stronę, ale Unia Europejska musi kontynuować te działania, żeby w pełni wykorzystać środki rosyjskie zamrożone na kontach dla odbudowy Ukrainy. This is a step in the right direction. However, the European Union must continue its work so that the frozen Russian assets are fully channeled to Ukraine's recovery. Cieszę się także, że mamy tożsame stanowisko w sprawie sankcji wobec Rosji. Zgadzamy się, że one powinny być kontynuowane do ostatniego dnia wojny. I am also pleased that Poland and Estonia share the same standpoint on sanctions against Russia. We agree that these sanctions should be enforced until the very last day of the war. Zgodziliśmy się, że nasze parlamenty są gotowe do szybkiego działania, szybkiego reagowania i umówiliśmy się z panem przewodniczącym na stały kontakt w sprawie inicjatyw, które mogą naszym parlamentom, naszym krajom podejmować działania wzmacniające solidarność europejską. We also agreed that the Senate of the Republic of Poland and the Estonian Parliament are ready to undertake swift actions and to respond when necessary. We also agreed that we will support initiatives that help strengthen European solidarity. Rozmawialiśmy o współpracy w ramach NATO w kontekście wizyty oficjalnej, którą niedawno złożyłam w Rumunii i mówiłam o tym, że bardzo ważne, żebyśmy wzmocnili naszą współpracę regionalną w dziedzinie bezpieczeństwa w ramach formatu bukaresztańskiej dziewiątki. To bardzo ważne, żeby głos naszego regionu w NATO był bardzo mocno słyszany. We also discussed cooperation within the NATO, and I also discussed my official visit to Romania, which I had recently. We also discussed strengthening regional cooperation in the area of security, and we discussed cooperation within the Bucharest Nine, which is very important to the region. I także poinformowałam pana przewodniczącego, że zależy nam bardzo na uściśleniu współpracy krajów bałtyckich i nordyckich, bo to jest także ważne dla bezpieczeństwa naszego regionu. I na koniec chciałam bardzo podziękować za tę wizytę, za tę rozmowę. Ja mam nadzieję, że to nie jest ostatnia, ale początek dobrych relacji między naszymi izbami. I also informed the Speaker that Poland finds it very important to tighten cooperation with Baltic and Nordic states. We find this crucial to security in the region. Mr. Speaker, once again, thank you for today's meeting, for a very fruitful conversation, and I hope this is not the last meeting, but the first in a series of long and fruitful conversations. Thank you, Mr. Speaker. And thank you very much for the warm welcome. And Estonia considers Poland as a very close ally and as the regional leader of the security. Bardzo dziękuję pani marszałek, bardzo dziękuję za tak ciepłe przyjęcie w Senacie. Estonia postrzega Polskę jako swojego bliskiego sojusznika, a także jako lidera bezpieczeństwa w regionie. This visit takes place in a significant moment. Namely, 20 years ago, Poland joined NATO. Estonia did the same 20 years ago. And we will celebrate in this year 75th anniversary of NATO. And last not least, in this month, Sweden became the member of NATO, which allows us to say that our Baltic Sea is now the inner sea of NATO. It provides us security and new possibilities to build the security in the whole region. Ta wizyta odbywa się w bardzo istotnym momencie. Polska dołączyła do wspólnoty NATO 20 lat temu, podobnie jak to uczyniła Estonia. W tym roku świętujemy 75. rocznicę przystąpienia do sojuszu.
Co więcej, Szwecja miesiąc temu dołączyła do NATO i możemy teraz powiedzieć, że Morze Bałtyckie jest morzem wewnętrznym sojuszu. To zwiększa bezpieczeństwo w NATO, a także w naszym regionie i daje nowe możliwości w dziedzinie bezpieczeństwa. NATO is a cornerstone of our security, but we are doing also a lot ourselves. And we are both contributing into defense more than 3%, you even 4%, and which is very exceptional in NATO, but it is a very good example for all of our allies actually, how important the security in today's world is and what should be done to avoid any kind of hostile activities against our alliance. NATO jest fundamentem naszego bezpieczeństwa, ale sami jako poszczególne kraje też wiele robimy w tym obszarze. Polska i Estonia przeznaczają ponad 3% swojego PKB na obronność. Polska nawet nieco więcej niż 4%. Jest to wyjątkowe podejście w NATO i dajemy przykład naszym sojusznikom. Pokazujemy, jak ważne jest nasze bezpieczeństwo i co powinniśmy robić, żeby przeciwdziałać wrogim działaniom wobec naszych sojuszników i naszego sojuszu. And therefore our own goal is also in this situation where we are building our own capabilities and building the collective strength, our goal is to help Ukraine in this fight against Russian aggression. Therefore, we made also an agreement that starting from this year, Estonia will contribute 0.25% from the GDP annually until 2027 as military aid to Ukraine. A zatem naszym celem w tej sytuacji jest zwiększanie zdolności całego sojuszu, a także zwiększanie zdolności obronnych naszych poszczególnych państw. W tym celu Estonia wspiera Ukrainę wobec agresji rosyjskiej. I Estonia podjęła decyzję o tym, że od tego roku co roku będzie przeznaczać 0,25% PKB rocznie na pomoc wojskową dla Ukrainy i utrzyma to finansowanie do 2027 roku. Helping Ukraine is important because there is no other option that this war could end only in one way, with the win of Ukraine, and we should do our utmost in helping them in this fight against evil and against Russian aggression. Pomoc Ukrainie to sprawa najwyższej wagi. Nie widzimy innej możliwości niż pomagać Ukrainie, ponieważ nie widzimy innego zakończenia wojny niż zwycięstwem Ukrainy. Dlatego robimy co w naszej mocy, by wspierać Ukrainę w walce przeciwko złu i przeciwko rosyjskiej agresji. But we should talk also about the accountability of Russia. We should talk about bringing the war criminals to international tribunal, and I'm very glad that Mr. Speaker said today here also about this, that you are planning also to take the Russian frozen assets to use in rebuilding Ukraine. This is also the proposal which is made in Estonian Parliament and which passed already the very first reading, and which decision will be made also soon to help Ukraine, but also to bring Russia to be responsible for the crimes and destruction they did.
Powinniśmy jednak rozmawiać o jeszcze jednej rzeczy. Powinniśmy rozmawiać o pociągnięciu Rosji do odpowiedzialności. Powinniśmy rozmawiać o tym, że zbrodniarze wojenni powinni stanąć przed specjalnym Międzynarodowym Trybunałem Sprawiedliwości. I z ogromnym zadowoleniem wysłuchałem dzisiaj, jak pani marszałek podczas dzisiejszego spotkania powiedziała, że Polska także planuje wykorzystać zamrożone aktywa rosyjskie na rzecz odbudowy Ukrainy. Taka propozycja trafiła do estońskiego parlamentu, przeszła już przez etap pierwszego czytania i wkrótce zostanie podjęta ostateczna decyzja w tej sprawie. Robimy to po to, by pomóc Ukrainie, ale także po to, by pociągnąć Rosję do odpowiedzialności za popełnione zbrodnie i za dokonane zniszczenia. Estonia and Poland are very like-minded countries, and here is a huge potential to develop the cooperation between the Nordic, Baltic countries and Poland to develop our region, not only economically, but also to develop the full cooperation culturally and not only to provide the security what do we need, and therefore, Mr. Speaker, I'm very thankful for your warm welcome once more, and looking forward to the further and even more fruitful cooperation. Thank you. Estonia i Polska mają bardzo tożsame stanowiska i jest tutaj ogromny potencjał do rozwijania współpracy między naszymi państwami. Jest ogromny potencjał do rozwijania współpracy między państwami nordyckimi, bałtyckimi i Polską, po to, by rozwijać współpracę w regionie nie tylko w obszarze gospodarczym, ale także na przykład w obszarze kulturowym i innym, a przede wszystkim bezpieczeństwa. Dlatego pani marszałek raz jeszcze serdecznie dziękuję za tak ciepłe i miłe przyjęcie. Cieszę się na kolejne spotkania i na jeszcze bardziej owocną współpracę. Dziękujemy bardzo. Thank you very much.